Iko naidi takurok musuke satok jakarke bahike ingnai nahade oro prai 16 17ta 18ta moto mangni malia 18ta o mangni malia takum mohake khlaijago ang nahadi social media ni bisingti naidi tabuk takru bukro norok mohake khaijak angke o bormo tam hinai iko naidi takru bukro oro busuk takum ani butharjaka o borok bai naidi tini sando jorao kamni phayini nuk phaimani belai dukhunangka obo haike satok jangmano norok jotono nukhnai social media bisingti naidi mo khlainai hin khlaimani pura naibedi obo khlainai hin khlaimani lukurok phaini phaibai kya an nogo kamini bororok mo haike khlaijaka nukumu tini kaisa melai wana masisa ani 18 takum tongmani 18 takum lisingo ang 16 tamaka temangni malia sabjani bo butharinai ani takumno ani bitaran kitar kalang hamaga ang seme sab butharka tamke abo kusugot ni isor semane kuno pungmo bo khniya kuno bo khniya nogo ani chere masa dugana tangro asupno te ang hke hasubani huko thangtangman makramai chauhmene tini abo hai go thanangka gabon ang sanam jomo kaisa te kaisa obhake khalere te lukurok norma wansumesi abo sabon tamongna ngasanga te malmata tokko kumpung jlaisimani abo hai kaisa kaisa no kuno sangbare samogo kore kichu kore an uklogo ban kaisa tongo hapun abban malik anu kuno phon janariya siang bin bano da tamkan takhum hapun ang mono buhni ang wansugui maya nangke tini bajaga bodo bajase thangtongo angka angabon boi saimaliya tamong sabo tam khaika ang thamono koinong chung lukurok no naidin norok obono nuguine kaham dai ne hamya angle obono nayo kusugo tongnai bosi sisinai bono o samno tangnai bosi bisa asor malika abono ang sanan mutung abon bagino sengto sijaliya jeng borok munchu tamongka ani takmorok takborok takmo kuthi jinis bo kuthangka ano saimeya takmorok kokbo saimeya jeng sabno tamhe romnai abon bagino ang sanamu jeng obo hairok khlailemani beleni saya tamke ani ingma haine tekase next song lakhe ke sabon tamong laina abole sing sileleya awo su jotin ham